asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Benshi batangaye. Cyane. No mu ijuru muzotanga. Impamvu y'isuko nuko tukazoja mu nzu zo gusangayo. Bwana asifiwe sana. Kuna tumutona hariya twanezerewe. Je nanezerewe uhereje. Mukozi w'Imana Pastor yarafashe cyane. Yaravuze ngo gusenga no gusaba n'Imana. Kugira ngo we ubishuti n'Imana no gusenga cyane. Kandi ngo umuntu w'Imana arabona urukundo. Bwana asifiwe. Ijambo ry'Imana rizavuga ngo ibintu byose bizavaho, isi izavaho, ariko ijambo ry'Imana rizahora iteka ryose. Ndashima Imana ikomeje kubarinda, ikomeje kurinda ubuzima bwacu. Hari abandi bapfuye tungana, hari abandi bapfuye tungana, ntabwo turi beza cyane, ariko Imana yaturinze kugira ngo dusangire ibyiza n'abayumve. Naje ndi umuyumbe kandi suko wenda tunaniwe gutandukana, turabishoboye, ariko kubera ko ntabwo ko birashobora nacyo tubitoroheye iyo byari bifite nanone uburyo barasenga tukarira Imana kandi Imana yatugiriye neza. Buriya kamera nigeze kamabwire natwara n'abaturage nigeze gusengera ifaranga idolari 1000 mu mahombi ya Karumeli tugisengana serugo ndavuga ati Imana kuko ijambo ry'Imana mu tusaba cyose Imana izakira ukaba wizeye gusa. Cyo gihe twarasenze turabati tukena amafaranga cyane ko mu idolari 1000 haciye umwaka ndazibona bitangura kamera kuba ngeza aha nitangiye Imana n'abayumva cyane. Bwana asifiwe. Twasabye mureke natwe dusenge. umuntu wagize uruhare rukomeye mu gihugu cyacu ndetse no kubaririmbyi. Reka tumukomere amashyi menshi cyane. Bwana asifiwe. Abantu babambira amafaranga ibintu mamukoresha niyaje urayitugabiye ariko ngiye kumagabira ikintu kimwe kivuye ku mutima. Mfite mikrofone naguze 600. So mikrofone ni nziza cyane. No When data forget now what I'm saying. Itaba cyacu muvuga makobwa mu musene hanyuma mutufuje ijambo y'imicaro yo kwisashitse. Siko imeze. Arabisese. Leta yesu usuku kwezi bane bwo mu bitaro n'ibyo papa washwangira niba namize bakubita
Mwamuzi. Nacho nikaje okosha. Ndio mumo. Sana. Don't say. What is it? Problema ni chale. Roho sio kwa bali wa grenes. Tangu mshoro tukionyesha. Ndio tunachukua kwa mama wa kushufira. Kwa kameraman wapi? Utukufira. Ufutumani. Unataka kwa kama na macho mengi sana. Uzushauresishi tumubwiye ngo kundi tukunda bazabari turabakunda kandi abakameraman wacu bose n'abagenzwe nta n'umuzungu nta n'umuzungu inzoga zose cyangwa se nta n'umuzungu inzoga ureka twakomana amashuri cyangwa abakuzi ntabwo ugeretse ureka kuri perezida wabo bwazi n'abamuzingana ni fya imana n'abandi bamukurikira bose nta n'umuzungu inzoga no parece que vai benecer e wacu afite mpundu nyine navuze n'ushinzwe social ni ukuvuga ngo uyu nguyu ushinzwe social abakameramani nashatse kubereka ko ukunda akuriye perezida iwacu kuri kademi n'ukuriye kuri kuri benecer niwo bikuru ni ukuvuga ngo ni umukirisitu ntabwo umuci urivuza hanyuma kwakira bene akubita agasimba kagufi umuntu wava muri Amerika ya perezida Galasi aravuga ngo arashobora ngo atarame yomba n'indere gatanu nubwo ahura n'abashitsi yakoreka tumukomera amashyi menshi cyane n'umugabo agasimba k'ibintu bibiri abari muri Amerika bagise neza ni ukuvuga aserukira igihugu cya Amerika cyose ukuvuga aserukira igihugu cya Belgique hari abandi bavuye muri Canada ufite amabino gitera bihaguruka isi yose yahagurutse kugira ngo tuza duterana sama haleluya twari tumaze imyaka ibiri itandatu tubaye rero kubera ko cyabaye isi yose yahagurutse hanyuma agiye kubitaga kuri minota ingahe narangiza yama yicara n'amapagurutsa perezida Salomo yamagurukana n'abandi mufata umwanya mutuyobore nimba mugira gute nimba mutuganisha nimba mutwereza Haleluya. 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 ayimediwa Yesu Tuzamura ibiganza duhe Imana icyubahiro. Yesu Kristo aragikwiriye Muzamura amaboko. Muzamura amaboko kubera ko muba mwaje gatakirikira. Cyane cyane abayumbi. Mwebwe mwamusirimba ko ndababona. Umuntu ucapa. Ko ndabareba. Semeni haleluya. Haleluya. Twikirize haleluya. Haleluya. Pastor yatinze ko mukanya araje. Timugira ikibazo. Araje kabisa. Kandi ntaranatindaho cyane nyine byo gukabya. Umwanya we n'uje kugera nawe yageze hano. Hari ni mugoroba. Unaniwe. Bagufashe aka. Orikisha Igestemani Warunaniwe Ariko byaringombwa byaringombwa kuncurwa ariko byaringombwa ngupfe byaringombwa kuncurwa hari nimugoroba unaniwe bagufashe ada kurikisha amategeko
Getsemani we warunaniwe yo ariko byari ngombwa byari ngombwa bagukubise bakora inkoni ibabasa bakwambitse ubusa bakurega ibinyoma baragushinyagurira yo kandi bakubeshera bagukubise bakora inkoni ibabasa bakwambitse ubusa bakurega ibinyoma baragushinyagurira kandi bakubeshera nikicatumutikisa ijambo ryawe rikiza nikicatumutikisa kandi ijambo ryawe rikiza mbese ko wari kuvuga rimwe uriruka manuka bagasha mbese ko wari kuvuga rimwe uriruka manuka iyongera kuvuga yose ikamanukira rimwe iyongera kuvuga yose ikamanukira ibyo byose wabiretse kugira ngo uncure ibyo byose warabiretse kugira ngo uncure niwaruka warenganye ku bwanjye Yesu yararenganye niba hari umugabo warenganye ku bwanjye Yesu wanjye yararenganye bagukubise bakora inkoni ibabasa bakwambitse ubusa bakurega ibinyoma baragushinyagurira kandi bakubeshera nikicatumye utikiza ijambo ryawe rikiza kicatumutikiza ijambo ryawe rikiza mbese ko wari kuvuga rimwe uriruka manuka bagasha uriruka manuka bagasha iyongera kuvuga yose ikamanukira rimwe ongera kuvuga we ngaho zikamanukira ibyo byose warabiretse kugira ngo uncungure ibyo byose warabiretse kugira ngo uncungure kipenzi cha roho yangu Yesu roho yangu nakutamani Shaddai tudai nalofanya moyo wangu Yesu rafiki wangu ewe rafiki macho yangu yameona upendo wako Yesu rafiki yangu ewe rafiki macho yangu yameona
tubaheke. Haleluya. Ese mwebwe watu muzamuzamura. Muzamura namwe ndagira ntacyo bitwara. Uno nta wundi muntu ugira icyubahiro usize Yesu. Yesu wenyine ni ugira icyubahiro. Amaboko tuyahetse. Semeni haleluya. Ibyiza gukorera Imana iminsi yose muri ubu buzima. Ibyiza kuba mu nzu yawe iminsi yose muri ubu buzima. Ibyiza gukorera Imana iminsi yose muri ubu buzima. Ibyiza kuba mu nzu yawe iminsi yose muri ubu buzima. Ibyiza gukorera Imana yacu iminsi yose muri ubu buzima. Ibyiza kuba mu nzu yawe iminsi yose muri ubu buzima. Ayigwa mu nzu yawe Mana we. Ayigwa mu nzu yawe Mana we. Nta rubanza nzabatsinda. Ayigwa Mana we. Nta rubanza nzabatsinda. Ayigwa mu nzu yawe Mana we. Nta rubanza nzabatsinda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tusigera mu mahema. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tungana aboneyemo umwanya Imana imusubiza aravuga nagaruke icyo twavuganye iteka. Haleluya. Yemwe haleluya. Semeni haleluya. Tuzamura ibiganza kuri Imana. Oh. Gorigota ku giti niyo Yesu ntabwe yabambwe